Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda, Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsāakha kala TBC Checkon li mashunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida ajawui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami sāranu. Rāzangkahai saikora kala media li ngarumda khalei kachivali Proho Jishu Khristawui chingri kahai lukhamashan chi tāshungmiranu. Thuikahai Sunday li ithumna Aquila eina Priscilla wui khararchan, anina kathāda ministry ngarumda sākhala kaji maramli pheingarumhaira. Arui ngathorla mi khaniniwui serious zatda khaleiya atam hili Paul eina Silas wui maramlila pheingarumngai jina. Paul eina Silas na encouragement in suffering, kakhanang kachot atam tharan ani kathāda katom ngarokhala kala mi kateili kathāda katommikhala kajiwui maramli hunakha pheingarumkhavai sāsa. Teokha sānghaonika da ina kha katotta matuira, kha thakmeida matuira, masāngnākhavai. Chieina nganāda khalei ithumbingna kha ngaironda makatotnala nganāmilu chithākha ngaraichāra. Honsanlāk eina katotta nganākha sānghaonika da phaningdalei. I message chi khani sāda ngakaihaosika da phaninga. Aja akha, aja tangkhai matui, next Sunday tangkhai matuisika da kha chila kateokha shināluihao, chieina kateokha sānglapai kajiwui kaphaning leidalei, kha thakmeida matuikhavai sāsa. Paul eina Silas wui ministry kala aniwui khararchan apam kachungkhali samphangra. Paul mangwui ngateida ana sākazatwui khararchan tarākha samphangra. Silas mangna sākazatwuila zangra. Kha ani ngarumda event akhali, apam akhali sākhangarumwui khararchan. Acts chapter 16, verses 16 to 40 chili zangdalei. Alang Sorinnala khangatei, akha part khangateiva 24 to khangatei paira kha 16 to 40 wui chili zangda khalei hi pericope akhana, anina sāngarumda ministry sāngarumkahai khararchanna. Vareshinao akhana kachot kachāng samkaphang kaji hiya, nawui shitkasangli hakmeikap kaji chāngkhayang akhana kajina. Vareshinao akha sālaga, nawui mirinli kakhanang kachot, nana ya chotnai, ya Vareshinao sālagala, Vareli theilagala, ya kachotta okthui chi chāngda phaningsākha, chi chāngkhayang hakmeikap kaji akhana da kahāngna. Vareshi ithum kachungkhana kaphaning akha lei, chi Vareshi ithumna Varivarāwui kahāng nganāda ringakha, chingrihaira, Varivarāwui kahāng nganāda ringakha problem maleimara, Varivarāwui kahāng nganāda ringakha khikha kakhanang kakazāla maleimara da kaphaning lei. Kha chi mamashungmana. Varivarāli zangda thuklāk eina manglārinli thuklāk eina zatlala, kala shitkasangli mashunglāk eina Varivarāli nganailāk eina zatlala, problem leipai ko. Hi phap tāngasakngailāka. Yang, ithum Vareshinao kachungkha matailāk eina shokthathar Vareshi, shitkasang khanganuiya, seina mangda khaleiya, athumbingna Varivarāli shitkasang makashungthu chieina problem hi kashokhaida da khui. Varivarāli mathāda maphāthu chieina, iwuili hiyākha kakhanang kakazā rāshokchaida da kakhui kachungkha lei. Maningmana. Varivarāli thuklāk eina nganailāk eina zatlala problem shokpaiwo. Vareshinao ithumla, Varivarāwui khamashita ngasotnao sālala, ana ngahānkhangaiya ali nganailāk eina okthuilala, nawui mirinli financial crisis leipaiwo. Relationship li kaihaila leipaiwo. Chiwui vang eina ithumwui ning perspective, ithumwui ning phaning chukhamachi hi, problem hi, Varivarāli makatheiwui vangna da khuihaira jiakha, nguihaira. Varivarāli theitheida, Varivarāli leishilāk eina nganaida okthuiya ala problem leipai ko. Laga chiwui kakhalat kharin leiser ko da khuingasakngai. Chikathāwui Vareshi leingasakngai. Chikathāwui Vareshi thāda okthuingasakngai. Vareshi kasāya problem maleikhavai Vareshi kasā maninglo sai. Problem maleikhavai, kakhanang kakazā marākhavai, financial crisis maleikhavai, khikha khangama khangashao, maringkaphā khangarok maleila chingri eina okthuikhavai Vareshi kasāna kaji maningmana. Chili hakmeikhar chiwui vangna problem maleikhavai Vareshi kasāna jisi jo, chi teonaisa, ina Vareshi kasāwui kharin jo. Chi maningmana. Vareshinao sā, Varivarali nganailāk eina okthui sālala problem kahak kala phungpai. China na Vareshi mathāda makasāwui vang maninglākmana, kha Varivarawui kharin akha lei da phaningsangai. Cho, Paul eina Silaswui khararchan hina ithumli khi tamchithei khala jilaga, marakhaliva Varivarawui kahāng khanganāwui vang phatopli sangra. Varivarawui mission ot mangā vāra da khavāwui vang, anili tukhuila shaora, ngaphitra. Varivarali sheba sāra da khavā atam tharan ngashimshida khayon khamāng kachungkha phensanglaga anili mibingna khalanra, reject sāra. Marakhaliva kachot kachāng samphang ngasakra, marakhaliva rejection sāra, marakhaliva mibingna manushira, ngashimshira. Chieina Vareshi thukta makasāwui vangla maningmana. Varivarali thuklāk eina zangda Macedonian call shāda vāsālala problem shokta leida. China. Lakashong Varivarana awui naongarābing ithumli chot ngasakshonla machimara. Kachot atamli ana ngasokhami atam leira. Hi phap tāngasakngai ko. Kachotva chot chi. Kha Varivarawui presence nawuili lei chi. Na kachotva chot ko. Nashi shimkhurli kachotva chot ko. Kha Varivarana nashi shimkhurli ngasomi chi. Chi Vareshina wo. Mavareshibingna kathā. Chotlāka kha Varivarawui presence malei chi. Chotlāk eina phung chi, kha Varivarana ngasokhami malei chi. Chi khaniwui khangatei lei ko shingra. Chiwui eina Varivarali theisālala problem face sāpai ko. Marakhaliva na Varivarali theitheilaga Varivarali nganailāk eina zatsāilala problem kahak kaphungra, kha Varivarana manothālākmara. Varivarana nali ngavam shantitlaga leira. Chi ithumna khorumda khalei Varivara chi chithā ko. Yang, Varivara Ava, ali leikashiyabingli problem free machilākmana. Ali kazangabingli nava problem mangavāmara ko machilākmana. Varivarali theilala, Varivarali kazanga ala problem haklāk eina kaphung kachungkha lei. Chi Paul eina Silaswui khararchan eina ithumna aring kathor tamkhui kajina. Pao kazana Paul eina Silas hi Paulwui second missionary journey atamli Philippi li leikasāna. Chiko, Varivarana anili chili kasat khami Macedonian call leihaoda apam chili khavā kasāna. Kha missionary journey chi, pao hashok khavai khavā chi, persecution kachot kachāng kaphung atam ngasāthuihaida aniwui khararchan chi. Second missionary journey chi. Chiwui eina ara Paul eina Silaswui maramli ithumna yangtāmaman, yangtāmaman china, yo, mission ot sākhavai Varivarana hokhuida khavāna, kha phatopli vāzangthuihao, vānarthuihao, churthingli tuknarao, marikhongwui sanglaga khalapao, phasā katonga shaolaga siningmilaga ashee long ngasaklaga pamthui ngasakhao, ngashimshihao. Kathā kajilo chi sālapaida, kha chiwui kharin leisai, leikha ngasāna. Yangusei, Paul eina Silaswui maram maisā eina phutyangsei. Khare sāda, doing God's work does not exempt us from suffering. Varivarawui ot sāya jihaoda kakhanang marāmara machipaimana. Nana Varivarawui ot kasāwui vang, Varivarawui otram khangathawui vang, Varivarali nganailāk eina kazatwui vang, seihā kasā mirinli kazatwui vang, fasting sāching kajiwui vang, Proholi nganaida naniwui relationship khangashik hi nganailāk eina kazatwui vang nawuili problem free machilākmana. Acts chapter 16, 16 to 24 chi pākha, shi khangaso shanao akhana, chieina haophokte. Shi khangaso shanao akha china shokki kaji hāngmaran khaninglaga, awui akhavāli pheisā tarāra pheiungmisai jimo. Paul eina Silasna Philippi li vākapam atam tharanli, shanao akhana awuili manglā, kachikathā manglā akha ngasoda manglā china, akhama shokki kaji, khanaoda shokki kaji, naoda rāki kaji, yang eina hāngmaranmida mibingna chi shitsanglaga, chi nganālaga pheisā misai jimo. Chieina ana pheisā chi awui akhavāli khungmida pheisā business sāsai jide. Paulna chi kathei kashā eina, hi mamashungmara. Kala Paul eina Silaswui maramlila, anina mi shanaopava china yang eina phongmaranlaga, aniwui maramlila kahāngwui vang eina Paulna ai hi mamashungmara jihaoda, Paulna manglā chi kashamshokmihaoda. Jishu Khristawui ming singlaga manglā chi kashamshokmihao. Chieina ara chi kashamshokhaoda ara shanaopava china pheisā matānpaithu. Pheisā matānpaithu, business masāpaithu jimo. Achāva yo, si ali ngasozatda khalei si chi khuithuimihaoda, spirit chi, makathar spirit chi kashamshokhaoda ara, Ningshiya machila, business masāpaithula. Chiwuivang eina chiwui akhavāpa china Paul eina Silasli rātakui jidalei. China maram sākhuilaga ara Paul eina Silasli khi sādo, leingaphuli shimenshoklaga akhavābingwui mangāli khuivāhaowa jidalei. Bichar sāphokhaowa jidalei. Kala anili zakkashi kachungkha phenphokhaowa jidalei. Bible chi pākha, hi Jihudinaona, anina ithumwui keinungli khonzār ngasakdalei, kala makhamashung khangachā yan kachungkha tamchitheihaira. Makhamashunga apong kachungkha rātamchitheilaga ithumli pungapāng ngasakdalei, khonzār ngasakdalei, anili mamayāphalungra kaji hi yarui ashangvali shimenshoklaga, leingaphuli shimenshoklaga tarākha phenhaowa jimo. Kaphen chili akhana hāngsang, akhana hāngsang, akhana hāngsang, Jishu Khristali kaphen thāda phensang, phensanglaga, aniwui kashan kachon sekhakmilaga, ngaphitpaira, yarui ashangvawui mangāli ngaphitpaira kaji hukum akha tāhaodalei. Chili pākha, chieina ara aniwui kashan kachon raitāmiser railaga, phasāli, aniwui phasāli marlāk eina shaomikahaiwui thili phatopli sanghaowa. Laga phatop khamayona chili khi hāngkhala jiakha, phatop khamayona chakchinlāk eina, ningsanglāk eina, ningkachāng eina, yanglu, hipa khani hi, da hāngngai phunglaga, phatopli narhaowa jida chi. Ministry sāra da khavā, Varewui paokaphā shokra da khavā dala, kha phatopli narhaila. Hina ithumli khi tamkhuingasakhala jiakha, Vareli otram khangathali kazang, kala khamashung khangarongwui shongfa vāra da kazat, Vareshi sāsālala, shitkasang kathuka akha ngasāsālala, atam kachida khayākakā mang masamphangmana, kakhanang kachot atamla rāchinga, samphangshonna. Marakhaliva kakhayakla samphangra, kachot kachāng kaphung atam rāra, ningtonglāk eina otram ngathasālala, mibingna ngashim kashi, opposition, yuikashi kachipat atamla rāra kaji hi Vareshinao akha ithum chi aware sālaga, ithum maningli chi prepare sālaga leiphalungra. Shitkasang khangatara, mature sāhai shitkasang, manglārinli rarkahaiya a chiya, mibingna ina khamathā ot kasā atam tharanli mibingna ngashim kashila rāra, ina Vareli nganailāk eina zatlala iwui shimkhurli problem shokpai kaji hi ningli aware sālaga okthuira kaji kasāna. Jishunala ngarai kaja shitkasangbingli hāngngai leida. Ithumna John chapter 15 wui 20 li pāsi kaja, kakhanang atam rāra kho, ili rekharek akha, ili kashura nathumli marekharekmara da maphaningalu jilāksai Jishuna. John 15 wui 20 li, ili rekharek akha, ili shurkharā nathumbingli okathuinala marekharekmara da maphaningalu, rekharekra kho, chotmeikhara kho da hānglāksai. Ngayāshong nashiwui light bulb, nana ngayāshong nashiwui kayāngli light bulb sharhai chili ithumna yangakha, hithāliva tarākha mathei, kha ram kathāli light bulb chili ngayāshongva khi mameikhala akha kai tarākha rāngayilaga chili rāpama. Khiwuivang do? Kahor chili ningchānghaoda kharā dala. Thākhamei, Vareshinao ithumbingna khamathā ot, khamashunga ot sākashok tharan, criticism, khayat, opposition, khangasung kala spiritual attack rāra kaji ithum mamalaiphalungra. Paulna chi kasāda, missionary ot khavāda, second missionary journey da, pao hāshok khavai khavāda Philippi li. Kala kaphā ot sāhaida, manglā si khangaso shanao akhali kashamshokmihaida, ningshiya machila, business masāpaithuda, ali tukhuilaga, anili tukhuilaga shaoda, alungli phatopli narhaina. Vareshi sāthatharbingna Christian sāhaiakha problem maleiluimara da phaninga. Kala ishi Vareshinala, na Christian onhaolu chithākha, nawui kakhanang kakazā chi raihaora da kahāngla leihaowaida. Mavareshinaobingli, Christian onhaolu chithākha nawui kakhanang kakazā chi raihaora. No, chithāda pao mahāshoklāklu. Chi khanguiya paona. Kha Jishu Khrista, Vareshi ithumna shitsangda khalei Jishu Varivara chiya, raimi kashapa Varivarana kajipa chi hāngpai. Ali shitsangakha, ali chihānakha, ava raimi kashapa Varivarana kajipa chi hāngpai kho. Kha Christian onhaolu chithākha nawui kakazā raihaora kaji chi false hope na. Kachihān nguida mikahaida ithum kachungkhanala. Chithāda mayangnaobingli, Meiteinaobingli, chithāda mikahaila leihaowaida. Laga ara, mihao chieina, o, thākha Christian onhaiakha, Christian onhaiakha kakazā chi raihaora ji, i kharao kakazā chi raihaora ji, chieina Christian sāhailalaga marailākthu jila. Makhalei maningmana. Ithumna gospel present sāyonkahai. Kha ithumna paokaphā hāngshokli khi hāngna do? Vareshinao ithumbingla problem leisera. Kha Vareshi sākahai atam tharanli, Khristali kachān akha leikahai atam tharanli, nana ritlāk eina phungda khalei krush chi phungshapmeihaowa kajiwui hope pa chiya hāngpai. Khristali matheisāsi kaja chang, ina phungda khalei krush chi iya maphungrarsāmara kaji kachungkha leiva. I Khristali matheisāsi kaja iya hili zangda khalei thāda, i ngaron thāthaowa jihaida. I suicide sārarsā jihaida. Kaji khararchan kachungkha leisai, testimony kachungkha leida. Khristali theikasāwui vang ningshina kho. Iwui mirin hi Khristali matheisāsi kaja problem chiyākha kasak chi maphungrarmada. Iwui career chiyākha kasak fail sākahai chi. Iwui exam fail sākahai chi. Iwui relationship kaikahai chi. Phaninglaga mokthuirarmara, thihairasāra. Kha Khristali theikasāwui vang, awuili vāngasāma kaji khararchan kachungkha leilakha va. Chiwui vang eina ishi ngarā, ithumna Vareshi kasā hiya makazā khavai maning kho, kakazā chi raikhavai maning kho, ithumna Varivarali shitkasang kaji hiya problem solve sākhavai maning kho, nawui leiman chi runkhui khavai maning kho, Vareshi kasā kaji hiya mina machipatlui khavai maning kho, mayuishilui khavai maning kho, spiritual attack masālui khavai maning kho, spiritual attack la leifara, leiman chila leifara. Makuplākmara Vareshi sā chang leiman kokao mangvam. Vareshi sā chang no problem katong free mangvam. Problem chi phungfara, kha na phungshaphaora. Nali Varivarana pangshap akha sangmira khiwuivang, nali kachihān, mavareshibingwuili makhalei kahānna kahor akha nali leihaoda, nana phungkashapwui pangshap leihaora. Aja ithumna yang, khanuithot kachungkha, UPSC exam thālaga mashokthuakha mayang, aja result shok chieina, mazangsāthu chieina mayang kachungkha, building atungan ngoktālaga thiserkahai kachungkha leiwo. Kachihān chi awui career li haihao. Kha Varivarali kathei mina, ya, ngasheilāk, chotlāk, chap. Kha thālala Varivarali kathei mi sāhaoda, manglā makhuim. Awuili phungkashap akha lei. Mina machipat khavai, problem chi maleilui khavai, shimān khavai, kakhanang kakazā chi rai khavai, spiritual attack marālui khavai, Vareshi kasāna jiakha. Chikathāwui vang Vareshi kasāna jiakha chiya aman painaisei, ina Vareshi kasā hiya. Ina Vareshi kasāva chili mataimeikhara. Chi khi do, ina Varivarali leikashi, Varivarali khangashik, Khristali kazang kaji hiva, iwui mirinli katang makhavai mirin samphang khavaina, eternal life. Laga chi Vareshi kachungkhana kachot kachāng kharā atam tharanli, chāng khayangna da matheila, ningchotnao. Ina Varivarali otram ngathimamānlaga khiwuivang eina ili hikathā rāshoksak chi do da chap. Ina hiyākha seihā sāda ringleilaga khiwuivang eina iwui shimkhurli rāshok chi do da chapthuihao. Laga Varivarali nurkhangarā atam rāthuihao. Paul eina Silasna ithumli phaningung khangasak akha chiya khikhala jiakha, nana ningtonglāk eina Vareshi sāhaowa jihaoda nali comfort mang mamimara, masamphangmara, ringkaphā mangmara da maphaningalu, kha kachot kachāng, kashan kachon raitālaga khangaphit atam rāra, manukashi atam rāra, majora mashokra atam rāra, opposition rāra, nali phatopli narhailaga marikanghui zurthingli narhai atam rāra. Chi Vareshina, na chi phungshaprala? Maphungshapra jikahai a chi manglārinli rarkahaiya Vareshina da kahāngna. Kachot kachāngla samphangra, kakazāla ngavāra, kha khamataiya chi Varewui ngasokhami presence leihaiakha, china mataimeikapa, nawuili phungshap akha rāhaowa. Kakhaneli, worship can rise even in the midnight hour. Ngamiting kahai kakhanang kachot atamlila khokharum kaji hi leipaiya jiko. Paul eina Silaswui vang ngamiting kahai ngayā chi midnight. Tangmangmeikap chi the darkest time kaji chi. Khikhala jiakha hi dala sai. Aniwui second missionary journey dala sai. Chili tangmangkhamei mirin khi leiluida. Khamashung ot sā chieina ngashimshilaga, yonda phen mapālaga, manushilaga, kashan chon raitāmilaga, shaolaga, ngaphitlaga, phasā siningmilaga, marikanghui sanglaga, Surthingli narailaga phatopli narkahaiwui kakhanang kachot. Chili lāngda tangmang khamei mirin kali vākhuiluira do, aniwui mirin chi. Horchamri kahai mirinli vāra da kaphaningda, kha tangkhamang mirin ngasā thuihaoda. Kha ngamiting kahai kakhanang kachot atamlila khokharum kaji hi leipaiya jiko. Ithumna Acts chapter 16:25 chi pāsi kaja, about midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God. Paul and Silas na ngayā sailung atamli, Varivarali seihāla sāi, masot laala sāi, kala phatopli kazangbingna aniwui chi nganāpama. Ileishina jiko hi. Chotlāk kahai atamna, aniwui tangmangmeikap kaji, ngashaimeikap kaji atamna, ningthengmeikap kaji atamna, kha anina laa sālaga, Varivarali seihā sālaga masotmi kaji eina, praise and worship sāphok kaji eina, phatopli kazangbing china, matakhak phatopli animang mingsāmlamo, tarākha zangsālamo. Phatopli kazangabing, prisoners bing china, aniwui laa kasā chi yanglaga nganāpama jina. They were watching and listening. Ngayā sailung kaji hiya, sakmeikap kaji ngayā atam maningla, ngayā sailungna torchlight masingla, phone wui light chi mazangla na zatyangra. Mi khalap mikahai atam tharanli, na kathā. Nali mikhum milaga kachon nei mikahai atam tharanli, na kali kali zatli thāda matheirarla. Chiwui khangashei kachot mi khangapeo akha mirin chi. Ngaraichāngla se tangkhamang ya. Paul eina aniwui vang ngamiting kahai ngayā chi khi do, midnight chi khi do. China wo, chotmeikap kaji atam china wo. Mikla mathei, mik matheila zatyangla. Mik rommiakha na kathā. Chiwui kachot. Chotlāka da kahāng sāna. Khi shoknikhala matheimada uncertainty. Aya chonthang mik khalap milaga kaphungli, phungthuihaowa ithumli da unghāngda khalei khararchan chi. Khi shoknikhala matheila, kali thanzatnikhala matheila, akhur leika, ashat leika, amai train leika matheila, thāda shurzatda khalei maida, zatlo jilak zat maida. Naomei eina gunpoint sāhairaka, masāhairakhala matheila. Uncertainty. Khi shoknikhala chang na matheila kazat chiwui khangashei chi kahāng sāna wo. Ngachak yanghai jiko, lonely sānhai jiko, mik khalap mik rommikahai lonely sālāk jida. Ya, ngasotnaola khipā leikhala chang, khipā leikhala chang mathei. Lonely sāmeikap kaji atamna. Paul and Silas, aniwui chotmeikap kaji hi, khi shoknikhala mathei, ngachak yanghai loneliness, chihānkhok kahai hopelessness, khipāli chihānsikhala mathei. Aniliva churthing sanghaida lei, aniwui khumkor phasāva marna shaomihaida siningda lei, ashee shokda lei, aniwui pheipāng khalap tithaida lei, akhama khi shoknikhala khikha matheimana. Yet their mouths were full of praise. Chida commentator akhana, yet thāsāilala, aniwui khamorliva masot khamina pemma. Chida. They were praying and singing hymns to God. Machimla, Bible chi pākha. Chiyākha kachot atamlila, Varivarali masot khami, Varivarali khokharum khuikahai. Hili shitkasang hakkhamei kali vākhuira do. Hili shitkasang chongkhamei kali leisāra do, maleilui. Kathemabingna kahāng, true worship is not dependent on circumstances. Akachanga khokharum kaji hiya, ringkaphā atam mangli mashokmana, kha ringkashi, khamā kazi atamli shoka da kahāng sāna. Ringkaphā khayui samkaphang tharanva khorumshapsera, kha kachot atamli na makhorumshapra do da khangahān sāna. Ringphā leilaga church kāngailāka se, maningla, ringphāhaola, chithang honva. Ringphāhaokha, ringphāhaoda, maikhayā samphang nungon nashinao, pass sālaga ungthang hon chi, khongnainaolila nashimang phazā kharum chi maringphāmada, khongnainaolila hokhuilaga, phazā rumngailāka wo. Kha nashinao fail sāthang hon na chi masāshapkhala jina. Kasāla masāleng. Maikhayā ot maningla. Yaruili hokhuipa chi thāhailo, nawui shimli na ya Varivara dala seihāla masāngaithu jida. Chithang honva. Mature sākahaiya faith. Shitkasang rarkahaiya Vareshi a chiya, chi sāshapa jiko. Kachot atamlila, ya, Varivarana phākhavai leirase, chishapa jiko. Aruihon ithumna green tea mangserda lei, ina shitsangai green tea mangserda lei. I green tea mamangphāmana, iwui vang mangkaphā khikha malei. Kha health benefits leida hāng. Health benefits phasāwui vang kannā kachungkha leiya jihaoda, okay da mangserlei. Khamathā tea, fresh sālāk kahaiya green tea na kaji kathāda theipairakhala jiakha, tara kasā chili, tea bag chi tara kasā chili rur kaji eina, chiwui eina aroma kashok anganam akhut shoklaga, tea chiwui anganam chi fresh sālāk eina kashok atam tharan, tea chi kala chana chi fresh sādalei. Mangphāra, makun leidalei kaji chi chili katheina jidalei. Thāda tea bag eina leilaga matheipaimana jidalei. Kasā chili horsang chieina, tara ngatarna khalei chi horsang chieina, chiwui eina akhut kashok eina khamathā tea na kaji katheina. Chithākhami chi, ithumwui shitkasang hi kayākha mature sāhairakhala, ithumwui shitkasang hi kayākha rarhairakhala, kayākha makanghai, Vareshi kasā hina kayākha mangāvāhairakhala, kayākha rarhairakhala kaji hi, nali kasāli meina thot chieina, khalumra chi ngaphot phot ngatarna khalei chi green tea horkasang thāda, nawui phasāli kazāt rāshok chieina, nawui shimkhurli Varivarana trials kakhanang chihora chieina thei jidalei. Na shitkasang rarhairakhala mararhairakhala kaji chi. Na shitkasang rarhairakhala mararhairakhala kaji chi. Green tea chi tara phot phot khangatarli kharur atam tharan anganam kashok chithāda, nawui mirinli kakhanang kachot kharā atam tharan nana kathāda response sākhala kaji chili lei jimo. Laga ithumna chi mathei jila. Vareshiva zingkum 85 lāngda, 300 rākada Vareshi sārailaga ithum chi mathei jila. Paul eina Silasna chi tamkachitheida shingra ringthor. Shitkasang rarhaira jiakha, khalumrali horsangda, meili horsangda, churthingsanglaga, phatopli narlaga, phasāli khamā zimikmi kahai atam tharan, ya, chotlāka kha, Varewui khangarān leira chang, da chiwui response nana kathāda persecution li, nawui mirinli suffering kakhanang kachot kharā atam tharan, nana kathāda response sākhala, nana kathāda ngahānkākhala kaji china, nawui makun, Vareshi kasāwui makun chi theingasakki jiko. Green tea chiwui makun chi khalumrali kasāli horkasang atam tharan kathei thāda, nalila kasāli, mei kasāli horkasang atam tharan, nana kathāda anganam kathāda shok, chihoshokla, nawui mirinli na kathāda response sākhala kaji china theingasakki jidalei. Ach, da, Varivarali nunghar thuihaoka, maningakha malung khanim eina, leikashi eina, ya, Varivara nawui khangarān khi leido da, nganingkākhala response sākhala kajiwui tungli leihaowa da kahāng sāna. Paul eina Silasna ithumli chi sākachitheina wo. Praying through pain, khangashei chiwui eina seihā sākashok. Singing through suffering, kachot chiwui eina masot laa sākashok. Tangmangting kahai mirin chiwui eina Varivarali shitkasang chitheikashok. Leikashi shingra, nawui tangkhamanga mirin atam chi katharan do da ngahānsi jiakha khi do. Nawui mirinli nana darkest, your darkest night. Nawui mirinli chotmeikap kaja atam masamphanglāk haira do. Ina shitsanga. Kaikhava samphang yanghaira, kaikhava mirinli chotmeikap kaja khala masamphang yanglākranga kajila khanuithotla kachungkha zangsāra. Nawui shimkhurli nashāva maon sāthuikahai tangkhona ningkachot, nashāva maon sāthuikahaiwui kakhanang experience masālākranga kaji khanuithot kachungkhala zangsāra. Na gahara maon sāthuikahaiwui ningkachot experience masāranga kaji kachungkha zangsāra. Problem haklāk kahai, nana beyond your capacity, nawui ningna handle masākharar problem rākashok face masāyanglākranga kaji khanuithot kachungkha zangsāra. Family kachungkhala zangsāra. Kha rāshokra kho. Laga chi rāshok thanghon na kathāda response sāra khala? Nawui akhut aroma kathāda theingasakra khala kaji chi matailāka da kahāng sāna. Chotmeikap kaja atam, khanangmeikap kaja atam chili na kathāda response sāra do, machuk yangser sāra ngathor. Laga chi kathāda, katharan kathāda seihā masāra do, masot laa masāra do kaji ngahānra. Aja Paul eina Silasna chotmeikap kaja atamli, phatopli narda, churthing sanghai kasā, phasā ashee long kasā, pheipāng khalap hailaga worship sākashap chi ithumla tamsa. Aniwui testimony chi ithumwui vang kahak lesson akha ngasāleida ringthor. Shāchinga ithumna Spafford wui laa, ringphāya imanglā, ringphāya imanglā, ringphāya. Kachi eina rādo? Manglārin spiritually mature sākahaiwui vang rākashapna jiko. Thākhamei nawui khanangmeikap kaji, nashi shimkhurwui khanangmeikap kaji atam chitharan, nana kathāda response sākhala kaji china testimony ngasāki kajina. Chiwui vang eina ithumna kathāda response sāsido, kakathumali, your response to suffering influences others. Kachot kachāng atamli nana kathāda response sākhala kaji hina mi kateili tamkhui ngasaka jiko. Acts chapter 16:25 li kapā atam tharan, "And the prisoners were listening to them." Kala phatopli kazangabing china aniwui laa kasā, aniwui seihā kasā chi nganāda yangpama, riyangpam ji. Phatopli kazangbing china anina sāda khalei otsak chili yangpama jide. Kala chibing chi anili yangrāserda aniwui seihā kasā, masot laa kasā chi yanglaga nganāpama jide. Vareli katheiyabingna kachot kachāng kharā tharan, kathāda react sā, kathāda response sā kaji hi, mavareshibingna ngathumda riyanga jiko ishingra. TBC Checkon li Sunday kajida sari khamathā sālaga, sari hungping eina sālaga na rāda khalei hi, mavareshi khongnai katongana ngashanda khalei ko. Nawui khongnaili na Vareshi akhana, iva Christian na da na pamda khalei pam chili, mavareshibing eina manāphotlaga pamda khalei atam chitharan, nawui shimkhurli kakhanang kakazā rākashok tharan, nawui shimkhurli accident rākashok atam tharan, kakhanang kachot kathi kasā rākashok atam tharan, how do you react kaji chi mavareshibingna ngathumda riyangda lei jiko. Laga nana leikashi eina, chikhami eina, pheokhami eina, react kasā atam tharan, respond kasā atam tharan, chiwui eina mibingna tamkhuida lei jiko. Ithumna chi aware masā chi. Mavareshibingna nashili chakshida kasāwui vang, nashina chakshida response sāda lei jikha, nawui Vareshi kasā nganuina fi, nganuina fi. Kha nawui khongnaina nashili shimkhurli, mavareshiva nawui shimkhurli chakshida, minamda kasā atam tharan, nana leikashi eina, pheokhami eina, chikhami eina response sāi jikha, na raraira, nawui manglārin. Nawui manglārin rarkahai mang maningmana, kha nawui khongnaibingna nali ngathumda riyangda lei jiko. Paul eina Silasna chiakha chotkahai atam tharan, phatopli laa kasā, seihā kasā chi, chili pamda khaleiya prisoners bing, phatopli narkahai mibing china nganālaga, nashunglaga, riyangpamma jiakha, ithumlila ngarai kaja. Nawui co-workers bingna office li nawui otsak riyangda lei. Nawui shimkhur, nawui neighbors, nawui church members, nawui mashitkasangabing, unbelievers bingna, kachot kachāng atamli Christian naobingna kathāda response sā, mavareshi ithumna kathāda response sā, Vareshi athumbingva kathāda sā, kaji chi athum compare sālaga riyanga jiko. Laga chi theilaga chiva athishurda athum Vareshi kasā, Vareshi onthuikahai kaji rākapaina jiko. Khai phākazatabingna ngayāshong samudra lungli sipan zingrot ungda storm chili tara ngaphao kazamkahai atam tharan athumna khi yangkhala jiakha lighthouse ngashāna jida. Khai phāzatra samudra chili tara ngaphao kazamlaga, yang eina ya ithum thiki jiura kali ngayāshing, ngayātingda, light mazangla, kha athumna samudra chieina ngashān khungapa, athumwui mik chi kali, ya ithumli kanmikhavai kalikhala jiakha lighthouse ngashāna jida, laga ara chili chuilāk eina khangkahai lighthouse china kaplaga light ngareiung ngareivāda kapda khalei pam chi, kachili leikhala da chi, chimang first thing chi yanga jida athumna. Laga chi theihaira jiakha, oh, chivak leidalei, ithumwui marikhong chi chivak huilu, lighthouse chivak lei, chivak huilu, mamāpaimei hishongva khuivāhaiakha, chishong khunva masina phanthuihaiakha, lighthouse khalei vak chili direction chi phāi jida athumbingna. Shingra, chieina ngaraichai jiko, ithum Vareshi. Athumna shongfa mamānkhavai lighthouse kali leikhala da kakapai thāda, ithumbingla Vareshinao ithumbingna kachot kachāng kharā tharan, chingri eina pheokhami eina, kala shitkasang eina respond kasā tharan, mibingna lighthouse li khangashān thāda, nali ngashānrai jida, laga nali yangrālaga nawuili Jishu thei jida. Jishuwui khamathā nali thei jida. Nganuilaga ithumna, "Let the beauty of Jesus be seen in me," da laa sāwo. Jishu Khristawui khamathā chi nawuili iwuili theiranu da laa leida. Khristawui khamathā nali yangrālaga, nana chotlāk eina phungsālapai, Kha leikashi eina, pheokhami eina, khangahui eina respond kasā tharan, mavareshibingwui vang pao hāshok khavai platform ngasāhaowa da kahāngda. Chimangla, khamateli, God can turn a prison into a place of deliverance. Phātop lung chi moreili narkahaibingli ngatangkhui khavai apam ngasāthuihaowa jida. Ithumna Acts chapter 16 wui 26 li kapā atam tharan, kashirak eina neina panglāk eina khanuk phokhaowa jida. Anina laa sā chieina, seihā sā chieina. Phātop khamong shoserhao jimalaga, neina kakhanuk chieina matangmana. Phātopwui khamong katong shoserhao. In the middle of the night, ngayā sālung phupna. Marikhong hui katonga ngalā tāserhao jida, pāngli khalapai kasā katonga ngalā tāserhao jida. Freedom samphanghaila sai, ningkhān rāshunghaila sai. Varivarawui matakhak kahai miracle rāshunghaila sai. Hina ithumli khi tammikhala jiakha, God is never powerless. Varivarawui pangshap hiya tanghai mangvāla jiko. Awui vanga kayākha sakta surthingli narkahai lon khamkahai chi khalāda kida sak, kasak khikha maleimana jida. Varivarana masākahai kharar, masākahai kashap khikha maleimana jida. Leishiyabing, ithum Vareshi kachungkhana phātopli narkahai thāda leiko aja. Khiwui phātopli do? Nawui shimkhurli khiwui phātopli narhai lei do? Fear. Khangacheewui phātopli narhai chi. Akhama khi shoknikhala da mathei chi. Ya, iwui kazāt, iwui medical report, phasāwui kakhanang, kakazā, kachot, khangachee, akhama thinika, akhama kazāhaonika, akhama stroke sānika kaji khangachee leilaga okthui chi. Depression, ningwui kazāt china nali narkahai. Ningwui kazāt, ning bichar sālaga depression. Kala debt, leiman, tarākha pheisā shuksangailaga marun khararwui leiman chiwui khangashei china nali narkahai, phātopli narkahai. Persecution, rekkakharek china nali narkahai. Family problem, shimkhurwui problem, pheisāwui problem, sickness problem, khi mei do, phasāwui sākazāt. Makhamashitwui problem, chinaongarā mangashit kapai problem. Pemda lei chi. Kha ithumnala Paul eina Silaswui ning phaning thāsi kaja, kala aniwui shitkasang thāsi kaja, aniwui Varivara chi eina aja ithumna khorumda khalei Varivara chi khangatei akhala maleimana jiko. Ithumli narkahaiwui einala kanmishapa jiko. Ithumli khalaphaida khalei zurthingli narkahaiwui einala ithumli khalāmira jiko. Ithumwui kachot kachāng leiman chi khanuk khaimishapra jiko. Kaja Varivara chiya ayāla, ajala, akhamala chichinga. Ithumwui shitkasang vātkahaiwui vang, Varewui pangshap makhalei thao. Ina shitkasang teokahaiwui vang, khavātwui vang, Varivarali ithumna ngazan ngasakhao, khangazana Varivara thāda theingasakhaowa, theingasakhaowa jida. Chimang maningmana, Acts chapter 16, 27 to 34 tākapā atam tharanli, mature Christians care about souls even while suffering. Manglārinli rarkahai Vareshi a chiya, kayākha chotlala manglā ngatangkhui khavai hotnā thuihaowa jida chi. Ina pāga, phātop khamayona china thuikhamathuk eina phātop shimwui khamong shoser kahai chi theilaga, phātopli sangkahaibing yāmser hairara da phaninga. Chieina awui raikhai chi sutshoklaga ngaronthat khavai sāi. Khiwuivang ngaronthat khavai sādo? Kaja phātopli narkahaibing chi yāmser haisāsi kaja, ali haiki kaji maningla athang Paul eina Silasli rātuk kasang atam tharan khi hāngdo? Chakchinlāk eina yanglu. Phātop khamayona pana, kuphaira iwui mirin, achiva. Prisoners bing narkahaibing yāmser haisākha i kuphaira, ringda darkar masāmada, awui raikhai sutshoklaga suicide sākhavai sāda. Kha Paulna khi hāngdo? Paulna hānga, "Do yourself no harm, for we are here." Na khalatta masāphaphālu, ithum katonga hili leiko. Ning mateolu da kahāngda, leikashi eina kahāngda, lukhamashan tuida. Na khalatta thikhavai masāphālu, kala shikhavai masāphālu, ithum hili leiko, aremma ngasārako. Neina khanuk khamong shohao, marikhong hui ngalā tāserhao. Khamai sāda so yāmsa machimana. Paul eina Silasna thānlaga Yangmaseng ngalāta sāra machimana, kha Paul eina Silasna phātop khamayona pāwui manglā chi ngatangkhui khavai phaningthuihaowa, jida chi. Purpose maleida thākha. Philippili kharāwui kakhalat, pao hāshokra da ayarli ringphālāk pao hāshok zatda phaningsai. Kha jail li zanglaga pao hāshok thuihaowa jida. Na kathā, phātop khamayona china, kathiri rena aniwuili rālaga, "Sir, what must I do to be saved?" Kahui samphang khavai ina khi sāra khala da rāngahānui jida. Anina khi hāngdo, "Believe in the Lord Jesus, Jishu Khristali shitsangmalu. Chithāda na, kala nawui shimkhur kahui samphangra." Khararchan chi tarākha mavāluimara, shorten sāhaora. Chithang hon phātop lung chili revival meeting ngasāthuihaowa jida. Crusade onthuihaowa jida phātop apam chi. Kahui samphangda rikahaiwui khararchan zangda leida chili. Amang maningla awui shimkhur rikahaiwui khararchan zangda leida. Commentator akhana kahāng, "Even wounded believers can still bring light to others." Shitkasanga akhana khamā hirikha phungsālala, awui mirin kharing kharak china mi kateili kahor chishotpaiya da hāngko. Khamā china ngasheida khalei a chinala mi kateili kahor khuirāmishapa kaji hi Paul eina Silasna ithumli tamsā. Achon nangla hāngngaira, Aquila eina Priscilla na displaced couple akha sāda Italy, Rome wui eina kashamda Claudius, Rome wui emperor na kashamhaida Claudius na Rome wui eina kashamhaida Corinth li rāsālala, anina chotlāk eina hometown nothailaga displaced couple akha sāda zatsālala, phātopli narkahai thāda anila chotlāk eina phungzatsālala, Vareli otram ngathanaosa machilākmana, kachot vānkhuiphasa machilākmana, kha kachot lungli Vareli otram ngathara da otram ngathara. Chithākhamei eina Paul eina Silasnala shaomikahaiwui khamā chilaga, phātopli narkahaiwui kachot lungli eina tangda shimānda khaleiya manglā kaphā otsak mangasāmlākla sai. Pain should not stop believers from caring for souls kajida. Khanaowali, God uses suffering for a greater purpose. Varena hakkhameiya kharin chi ungshung khavai, kachot kachāng suffering shichinda ot sāi jiko. Paoge, Acts chapter 16, 35 to 40. Akhamang athor kathā bicharwobingna mibing chili chihohaolu kajiwui hukum chi hāngmi khavai police chihovai jida. Bible li police da kazang chila hili no. Chieina phātop khamayona china Paul li hānga, bicharwobingna nalila chihohaolu ji kaji pao shirat rāhaira. Chieina ara nani shokpaihaora. Chingri eina zatulu da rāhāng ji. Paul li. Paul eina Silas li. Kha Paul na athumli khi hāngdo nganālu shingra. Verse 37, verse 37. Bichar masālākla Rome wui ruichumnao ithumli, jiko. Bichar masālākla Rome wui ruichumnao ithumli, athumna yaruiwui mangāli shaowa. Kala phātopla sanghai. Laga ara athumna ithumli ngathum sāda chishotrala, masāpailākmara. Athum khalattana rākhuishokranu jida. Ya. Paul eina Silas la Rome wui citizen akha ngasāsālamo. Iramnaoli, iramnaona matheimada tukhuilaga shaohai sāsālamo. Ishi Chekonnaoli chi matheila thāda shaohai sā ji. Laga last li shimkhur sāsā ji. Chieina sāpaila re mali, ningrang teksaklo jao ji. Paul lawui mashun akha leihaola, Roman citizen sāsāhaola. Chieina police bing china bicharwobing chili vāhāng jida. Kala aniwui, ani Rome wui ruichumnaona kaji kashā eina, chiwui kathānabing chi ngachilāk haowa ji. Yo, ithum yonhaira chang. Ithum khalattana ithumwui ruichumnaoli shaoda, ngaphitda, phātopli narkahai yonhaira chang kaji phaninga ji. Chieina verse 39 li tākapā atam tharan, chieina athumna anili ning rāngateida, kala phātopwui eina rākhuishoklaga keinung chiwui eina khathuimihaolu da request sāi jida. Yonhaira da rāhāng jida. Yonlāk haira, ithumna matheimada sākahaina. Verse 40, Paul eina Silasna phātopwui eina shokta Lydiawui shimli vāi. Chili shitkasangbingli samphangda. Nganālu. Chili Lydiawui shimli phātopwui eina shokhailaga Lydiawui shimli vāi. Lydiawui maramli ishi tamhaira khareli. Chieina Lydiawui shimli vālaga chili jiko, apam chili Lydiawui shimli shitkasangabingli samphangda athumli katom kasangwui tui, encouragement, shitkasang katom kasangwui tui matuihailaga zatthuihaowa. Which means, Lydiawui shimli church lingkahai sālamo. Ani Philippili kharā atam tharanli church leibinghaira sālamo. Khararchan chi detail makazangna, kha Lydiawui shimli church leihaira sai jidai. Church planting leihaira sai jidai. Laga, ara jail li vākazangwui kakhanang kachot china testimony sālaga, Lydiawui shimli shoklaga, khararchan chi shokphailaga, chili leida khalei shitkasang anaobing katonga chili, inili hithā ko, jail li hithāsang ko, Rome citizen akhali hiyākha rekrek ko, khalaga chili jailers, chili phatop khamayona chila born again sāhao ko, kahui samphanghao ko, awui shimkhurlila katonga baptize sāmihaira ko, da pao khamathā chi shokhanglaga church chili mi ngarumsanghaowa jidai. Phatop khamayonawui shimkhur chili church chi ngarumsang, church chili mi ngarumsanglaga, ani vāpam chi chiholaga ungthuihaowa kajina. Thang Varivarāwui kaphaning chi mungshok to. Aniwui second missionary journey chi kakhalat malei to, leilāka. Jailer wui shimkhur chila, kala member mataisangmihao, Lydiawui church shimli, khorum kasā church chila, haksanghaowa jidai, jail li vāzanglaga. Varivarāli shitkasanga shimkhur ngarumsanghaowa jidai. Kala ani zatnanaili athumli katom kasangwui tui matuihailaga zatthuihaowa jidai, verse 40 li. Strengthen believers. Chimang maningmanei, Varivarāwui pangshap mi katongali publicly, yarui katongana theihaowa jidai, chithei jidai. Jailers kala prisoners katongana nganāpamma jidai. Marakhali ithumla chithādala. Kachot atam chiliva mashankhui ji. Khanaoda kachot china apong kachungkhali nali tammihai kasā. Namangli maningla mi kateinala, ya, nashi shimkhur kachot chi theilaga yang, ya, malung ringna ko. Kha nashi shimkhurwui khāngkathei chi theilaga, ithumlila kachungkha tam chi theilāk ko, da kahāng ngavātla sai ithumlila. Chikathāli kahāng sāna. Nawui kachot china mi kateili shitkasang ngatarsang sāka. Kupsanghaosei, kasāngna matuihaira, kapheomilu. Paul eina Silasna Philippili mission wui ot wui vang khavāna. Anili khayon phenna shaomi phatopli tuksang. Khamā kachungkha zi, kha anina Varivarāli masotlā khokharum khuika. Chieina miracle shokda khamong shoserhao, marikhong hui ngalā tāserhao, phatop khamayona pālila kathiwui eina kanmi, huikhamila samphangkhui, kala aniwui shimkhurla baptism khuilaga Khristawui church li phasā kahai akha sāda ngarumsang. Romewui kathānabingna yonhaira da ningrā ngateilaga rākhuishok, Lydiawui shimli unglaga chili leikasā shitkasangbingli katomlaga, aniwui ot mangā, mission ot mangā kuplaga hanungthuihaowa jidai. Maringphānamla je. Thingkuili amu khayekabingna, sculptor khayekabingna, khi singla jit, nungthang singlaga ngaphit, paicha jila, chisel. Paicha chisel chi singlaga paicha jina, ngaphit, ngaphit, ngaphitna tur, thing chi rukkung, rukvā, ruksanglaga, thingkui chakshikot eina thing ngalung akha leikasā chi, mi mu khamathā semkakhui thāda. Khamathā mi mu chi mashokranglakha chiwui process chi chotlāka. Nungthang einala ngaphit, paicha eina kotlaga, ruk kazakzaklaga, ngashei, khanaoda semkhui kahai atam tharan, thingkui chakshikot eina leikasā, ngahongli horai kasā chi, mi mu khamathā semkakhui thāda. Paul eina Silaswui shongza chotlāka. Chang khayang chotlāka, shitkasang chitheihaoda, rarkahai sāsāhaoda, ani aphungshaphao. Chieina chiwui eina khamathā kachungkha shokthuihaowa. Shitkasanga mi akhana chotkahai kaji hiya, Varivarāwui mangāli aremma maninglākmana jidai. Aja Varivarāli thuklāk eina shitsangda khalei nana chotda lei jiakha aremma maninglākmana da kahāng sādai. Aremma maninglākmana. Chiwui vang eina shingra Paul eina Silaswui eina ithumna tamkhui kaji chi ko. Remain faithful even when life is unfair. Anili zakkashi kachungkha phenlaga phātopsang ko, kha anina nganingtit ko, aniwui sāran missionary ot paokaphā hāshoklaga kupsanglaga unglā ko. Worship is a weapon during suffering. Chiakha chothai sālala Varivarāli masot khami khokharum china khutlai sālaga mi phātop khamayonali ngatangkhui ko. Nana kakhanang kachot phungtheilāk eina phungda respond kasā atam tharan, mibingna riyanga jiko, mavareshibingna riyanglaga chitamkhui jiko. Mamalaisei, ishi chekhon. Paul eina Silas mayā khangasaka. Varivarā, achila ithumna khorumda khalei Varivarā chi shon ko. Khangatei khikha maleilākmana. Nawui tangmangmeikap chingya chi khi do. Paul eina Silasna kathāda handle sā do. Ithumna sāsa. Shitkasangna rāra ka marāra do kaji hi kasāli ru chieina kathei thāda ithum mirin manglārinla khalatta guard sāsei kaji hāngngai. khanaowa Sunday li ringphālāk eina samphangluinaosa. Varena somiserranu. Amen.